Dan Peksalnak bung 15, cang 4 le cang 5 kan zoh tikah, Bawipa nan Pathian in a lo pek dingmi ram ahcun thluasuah a lo pe ding. Tuihsun ih ka thupekmi pawl nan thlun ih amah ih thu fel tein nan ngai a si ahcun, nanmah lakah mi farah, mi zonzai nan um lo ding, tiah Bawipa in a ti. A tirte ih Pathian ih tumtahmi cu amah a zumtu pawl, amai hmuihmel keng ih a sersiammi pawl in hi leitlun kan uk ding hi a si. Cuih hnaṭuan ropi zet cu ṭuansuak thei dingah fimnak le Jesuh ih thinlung kan ṭul. Cuih kan ṭulmi fimnak cu Pathian ih thupek kan thlunnak ihsi rami a si ruangah Pathian ih dan pawl cu kan nunnak lamhruaitu ah kan hman ringring a ṭul. Pathian ih hmuhnak mit ahcun amah duhdawt taktaktu pawl cu amai thu a thluntu pawl hi an si. Pathian le a thupek kha cat loin kan thlun peh vivo a si ahcun amai lungawi zawngin kan nung cangvai in ṭongsuak ding. Cuih hleiah a duh zawng khal kan thei ngah tengteng ding. Bawipa ih lamzin le a tumtah thawi milaw in kan nungsuak a si ahcun lei kan dam sung lala khalah thil ropi zetzet kan co ngah ding. Kamsang Samuel cun siangpahrang nauhak Saul hnenah hitin, Pathian in a lo umpi ruangah na kut ih ṭuanvo ummi kip kha tuah aw, tiah Samuel bukhatnak bung 10 cang 7 ah a rak sim. Cuvek thotho in kamsang Nathan khal in David hnenah hitin, Pathian in a lo umpi ruangah ziangkim na thinlung ih ummi kha tuah aw, tiah Samuel buhnihnak bung 7 cang 3 ah a rak sim. Kan thinlung le ruahnak zatein Pathian thuthlunnak ih kan hman tikah Bawipa ih tumtahnak kimtertu hmanraw ṭangkai ah kan cang ṭheu a si. Curuangah Pathian thupek lungin thlun aw, cucu thluasuah dondan hrampi lamzin pakhat a si.